Malɛ kɛ ruɔ̱ŋ, malɛ kɛ cäŋdär, malɛ kɛ thiaŋ, Nuɔri diaal gua̱ni diaal itanɛ thi̱n, and also malɛ bä, Junubin ti kɔŋ, ti ti kä South Sudan, kä ti ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi bakɛ walɛ bä bi ruac kɛ Nuɔri, kä bä ruac kɛ Salva Kiir. Mi nhiam bä tuur ruac, wek kä Salva Kiir, kä wä wecä kä Salva Kiir, kɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti la kɛ translation, ti la luɔc kɛ Salva Kiir thok kä luɔc kɛ jur ti kɔŋ luɔc kɛ kä thok kɛ kɛn ti tɔ gaat Nuɔrä. Bä ruac kɛ thok Nuɔrä, mɛn unless bɛ ti kɛ few words te bä mathin, te bä ruac kɛ thok kɛ wa̱i̱ni, lakin bä lar kɛ thok Nuɔrä. Kɛ ɣöö go̱o̱rä bä lar kɛ jɔw, mä mɔ thok Nuɔrä mä ko̱k ko̱k, mä thilɛ mä bi rɔɔdɛ guɛl thi̱n. Kä yɛn nɛy diaal ti kɔn la luɔc jɛ jur ti kɔŋ. Please, liɛmä yɛ ɣöö a cup kä kɛ ɛn jur ti kɔŋ, especially, kä Salva Kiir kɛnɛ nɛɛkɛ ti ti kɛl ɛ jɛ. Mi nhiam, Salva mi nhiam ɛ ɣöö nɛ a tuɔɛ näk kä pay diɔ̱k kɛ jɛ ruɔ̱nɛ. I̱ riɛm gaat Nuɔrä yɛ lo̱ny piny. I̱ gaat Nuɔrä ya kä waŋ kɛ mänkiɛn. Kä ŋuɔ̱tkɛ from pay diɔ̱k ɛ mäni tädi. Pay wä rɛw mi ti na yit kä mɛ ɛ cäŋ ɛ walɛ mɛ yɛ ti kɛ gaat ti tiɛni te ya riɛmdiɛn ya wuɔth piny. Kä wec cɔal i̱ Ayod ya gaat tɔ̱tɔ̱ ya kɛ nä ti tɔ gaat nyiëëd. Mi nhiam ɣöö nɛ ɛ ruɔ̱n kɛɛliw ɛn gaat ti ti näk iti, ɛ män ti ti näk iti, ɛn do̱r ɛmɛ mɛ näk ikɛ ruɔ̱n kɛɛliw ɛ. Guiyɛ ɛ do̱r mä imɔ do̱r kɛl rɛy ji̱n wä Sudan mi ji̱n ɛ kumi mi kuay la cɔl ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ kuäärɛ. Min dɔ̱ŋ ɛ ɣöö nɛ kä mä Nuɔ̱ri yɛ guic ɛ ɣöö kɛ nɛy te yi bi te rɛy ji̱n muɔ̱ɔ̱n ji̱n wä Sudan kɛ rɛy kumɛdu. Mi ti mi kumi. Kä kuëë lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä lär ni ɛ kɔ kä Nuɔ̱ri ɛ lɛy ɛ ɣöö yɛn ya yɛ go̱o̱r rɛy muɔ̱ɔ̱n kä ji̱n wä Sudan. Bakɔ ɣöö ŋäc ni kui̱ ɛ ɣöö ɛ kɔ nɛy te ya lo̱. So ba mi lɛl kɛn nɛy te ya lo̱ rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn. Ba ɣöö guicɛ kɛn kä ba ɣöö lɛl ɛ kɛn. So go̱rkɛ wianɛ bɛ rɔɔdɛ lɛy kɛ ɣöö mi tɛkɛ pek. Mä kä ji̱n wä Sudan bi wiee kɛ ruɔ̱n kɛɛliw, bi riɛmdɛ lo̱ny kɛ ruɔ̱n kɛɛliw, kä bi cuuc kɛ ruɔ̱n kɛɛliw. Go̱rkɛ ba kuɛ ŋa̱c kä biɛ jɔɔc mi dɔ̱ŋ ɣöö nɛ. Ɛ kɛn video ni kɛ näk i̱ näk kɛn ɛ gaat Nuɔ̱ri kɛn ɛ mänkiɛn kɛ waŋ i̱ waŋ kɛn ɛ kɛ thayari ti kɔakɛ kɛ yio̱w muɔ̱ɔ̱n ji̱n wä Sudan ti näk kɛn ɛ kɛ. Thiec kä ŋäänɛ, la nɛɛni kɛ yi kä kɔn nɛn. Ɛ kɛn waŋ i̱ waŋ kɛn ɛ gaat kɛn ɛ män. Kä video ni kiɛn la guiy kɛ kä mä yi kɛ guic ɛn lia̱a̱ li̱w kɛ gaat ji̱n wä Sudan ti tɔ gaat Nuɔ̱rä kɛnɛ mänkiɛn la jiö rɔɔdu di kɛ rɛy lɔaacdu la ku feel tɛth lɔcdu kɛ jiäk lɔcdu. Kuäär ni Salva. So tɔ̱tɔ̱ wä kɛ kä ji̱ ɛ ɣöö go̱rä biɛ ley kɛ ɣöö gaat ti̱ti̱ ti li̱w ti. Yɛ ca ɛ ɣöö ji̱n yɛ go̱r min ma fi bikɛ thuunɛ. So go̱r kɔ ba kɔ yɛ ŋa̱c. Kɔn Nuäri. So it's a request that we want to know from Salva and the team that the whole year from March up to today, the bombardment of the innocent children and women have never stopped. So we want to know, this death of the Nuer children and women, if these are not part of South Sudan, we really want to know so that we will be aware of these people. And they don't deserve peace. They don't deserve the good things that are happening within the country, South Sudan. A min dɔŋ ɛnɛ wee kä gaat Nuɔrä diaal kɛnɛ kua̱r Nuɔrä ti thiee kɛ kumɛ Jinub Sudan kɛ kumɛ Salva Kiir. Thiecdänɛ yɛn mi yɛ nyuur mi yɛ cop nhiam Salva Kiir. Mi yɛ cop nhiam Salva Kiir kɛ mi yɛ cop kä gaat kä kua̱r ti tɔ kua̱r Jinub Sudan ti ti rɛy kumɛ kɛɛl kɛ yɛ la muaŋ aŋu? Yɛn la muaŋ aŋu mi yɛ cop nhiam nɛɛni tɔ̱tɔ̱? La muaŋ aŋu yɛn? Aŋu mi la muaŋɛ? La nɔŋɛ yɛ nhial kɛ la kɛhɛ yɛ kɛ kɛ la nyuɔthɛ kɛ kɛ ɛn näk in jiääm in näk kɛn a gaat Nuääri. La nyuɔthɛ kɛ kɛ ɛn kɛn video ni ti kɔn. Video ni ti kɔn ti a näk a gaat Nuäärä ti waŋ kɛn a kɛ ti näk kɛn a kɛ kɛ näk ciɛn a naan. Ɛ ram a ti kɛ riɛm yɛn kua̱r ti kɔn ti kuɛɛr ti thiee kɛɛl kɛ Salva Kiir kɛnɛ kumɛdɛ la nyuɔthɛ kɛ kɛ kä kɛ tɔ la tɛtɛ la la rɛ thi̱n. Ko mëë rɔɔdɛ thiec ɛ thuɔ̱k ɛ tuɔɔk na pay diɔ̱k mäni te di mä tɛkɛ kua̱r Nuäärä te nɛmɛ la nɔŋ kɛ nhial mä yɛ nyuur guɔ̱th kɛɛl kɛ nɛy ti tɔ kua̱r kä Jinub Sudan kɛ kumɛdun mä yakɛ nyuɔ̱th näk in näk kɛn a gaat kɛ thurɛ ni kiɛn ti kɔn bä diw dɛ te mä dee lar. Kä Kamil Nyuuth kä SSBT, Kamil Nyuuth kä SSBC ɛ näk in näk kɛn a gaat. Ka thurɛ ni kiɛn ka kɛ mɛl no̱o̱ŋ kɛ cäŋ kɛl. Kä kɔn ɛ ya wee ɛ tɛkɛ nɛy ti ti rɛy kumɛ. Ɛn kumɛ bɛ gɔaa kɛ pek kɛl. So kä ŋä ɛŋu mɛ la larɛ? Yɛn kua̱r tɔ̱tɔ̱. Ko tɛnɛ kɛ kua̱r ti nɔŋ jɛn SPLM party itself. Tɛkɛ kua̱r ti tɔ gaat Nuäärä ti ti rɛc ti tɔ di̱t Nuäärä ti dap ti ti kɛ gaat. So yɛn ɛn thurɛ ni ti kɔn näk la näk kɛn a gaat Nuäärä la nyuɔthɛ Salva Kiir kä la nyuɔthɛ kɛ kua̱r ti kɔŋ. Ti ti rɛy kumɛ kɛɛl kɛ yɛ ɛ ɣöö näk ɛmɛ ɣän jɛ näk in näk kɛn a gaat Nuäärä ɣän jɛ thurɛ ni kiɛn ɛn ti̱ti̱ ɣän kɛn video ni kiɛn ti̱ti̱ näk in näk kɛn kɛ yɛn la nyuɔthɛ kɛ kɛ. Ɛn thiec ɔ ɛ thiec mä wee kä gaat Nuäärä kɛ di̱t Nuäärä kɛ kua̱r Nuäärä ti kɔn ti ti kɛɛl kɛ kuäär gua̱a̱mi. Diɔ̱k yɛn ɛ ɣöö nɛ. Ya wee ka̱n Jesus yɛ wä yɛ dee te 49 yɛ kɛ ba̱ny piny yɛ dɛl kɛɛl mëë yi bal yɛ wä no̱o̱ŋ. Dee te 49 yɛ kɛ ba̱ny piny yɛ dɛl kɛɛl ɛ dan yi bal yɛ wä go̱o̱r yɛ luɔ̱c jɔk. Kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ɛŋu bä lär ɛ kɔn kɛ ɣöö la̱r kɛ kɔn ɛ jɔc. Ɛ rɛy nɛɛni diaal ɛ duŋ thil lo̱o̱ i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri däw piny pɛ. Ɛ duŋ thil lo̱o̱ i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri jäl kɛɛl pɛ. Ɛ duŋ thil lo̱o̱ Nuɔ̱ɔ̱ri yi̱ kɛ ruac kɛ thuk kɛl. Ɛ ni tuɔɔk kä Jinub Sudan yɛ dee tuɔɔk mä kuay lɛ jiök raandu ɛ ram mi kulɛ nyieenyɛ ji̱ ɛ ram mi kui̱ lɛ näk ɛ ram mi kui̱ lɛ no̱o̱ŋ tɛ̈ri. Ɛ ɣöö ɛ duŋ thil lo̱o̱ i̱ ya däw piny pɛ. Ɣä thilɛ Jinub Sudan thilɛ mä yändɛ mä dee tuɔɔk. Kä ji̱ ram mä kualɛ jiɔnɔ bi rɔɔdu kulɛ jiɔdi. Ji̱ ram mä kualɛ la̱r ruac mä yändɛ mɔ mä kualɛ jiɔ. Ɣä kɛ ɣöö ɛ buɔ̱mdu duŋ thilɛ ɣöö yakɔ ji̱ luäŋ kɛ ɣöö bakɔ ji̱ da̱a̱ piny. Duŋ thilɛ ɣöö yakɔ ji̱ luäŋ kɛ ɣöö ya bi mi̱th kɛɛl. Ɛ duŋ thilɛ ɣöö Ɣän ti̱ti̱ tuɔɔk ti yikɛ dee tuɔɔk ji̱ ram mi yɔn ɔ dee rɔɔdu kulɛ jiöödi. Kɛ ɣöö nyɔakɛ kɔn ɛ jiööc a wee riɛkdun ɛ yiëë kɔn riɛkdun ɛ yɛn kɛ ɣöö yakɔ ɛ ɣɔ̱n kä yakɔ ɛ luäŋ ɣöö yakɔ ɛ da̱a̱k piny kɛ ɣöö däkdun piny. Ɛn jɛn kualɛ duth ɛ bul mɛ kualɛ nööŋ ɛ gaat ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mɛ kualɛ nööŋ ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri mɔ mɛ kulɛ wuth ɛ riɛmdiɛn piny kɛ ruɔ̱n kɛɛliw. Bi riɛm gaat nuɔ̱ɔ̱rä lo̱o̱ny kɛ lo̱o̱ny in jiɛ bi buɔy bikɛ li̱w kɛ lia̱a̱ buɔ̱t ti te jiɛ. Ɣöö däkdan piny. Kä nɛy te yɔ̱n tɔ derɛ wä kulɛ caam kɛ ɣöö mi jiɔk kɛ däkdun piny. Ɛn jɛn i̱ jaat ti̱ti̱ diaal ti̱ti̱ bikɛ tuɔɔk derɛ wä kulɛ caar yɛn nɛy te yɔ̱n tɔ. Bä thuɔ̱ɔ̱nɛ. Documentation. Documentation ɛmɔ very important. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Documentation ɛmɔ very important. Mi nhiam ɛ ɣöönɛ. Bo tayari diaal ti kɔn buɔ̱k. Yɛn nɛy ti buɔ̱k kɛ gua̱a̱th ti tia̱a̱ thi̱n. Make sure gua̱a̱rɛ kɛ piny ba GPS gua̱a̱r nani riɛy yɛ buɔ̱k thi̱n ba naŋ ba gua̱a̱r kɛ jɛn wi̱i̱ anɛ ko̱o̱run. Ɛŋɔ banɛ luk ɛ lu ɛn ti ti diaal ti tuɔɔti. Banɛ luk yɛn banɛ lu. Ɛn ti diaal ti tuɔɔti. Banɛ luk yɛn banɛ lu. Kɛ ɣöö riɛkdan ni ciaŋ ɣöö di ba kɔn lät ɛmɛ banɛ päl, ba kɔn lät ɛmɛ banɛ päl ɛ kɔc. Ti̱ti̱ ɛ tuɔɔnɛ 2013 ɛ wee nhiam. Yɛ te ba päl. Yɛ wä wath kɛ nyɛn 2025 ɛmɛ yɛ run diaal yɛ kɛ leny. Kä ti tuɔɔk kä rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. So go̱rɛ bia documentation bia ilar. Ɛnyɔ ba GPS ba la gua̱r kɛ piny, bia GPS gua̱r mɔ bia inaŋ, bia igua̱r piny so that a run ba ŋa̱cɛ ɣöö ɛn jɛn area mɛmɛ inɛ mɛ yɛ thuɔɔk thi̱n. Thuɔɔkdiɛn ɛ ɣöö nɛ go̱r nɛ ɣöö banɛ documentary. Documentary kä gari kɔn diaal kɛ gaat kɔn diaal ti kɔn i̱ gɔ̱a̱r kɛ ɣöö ba film ni a ba kɛ luäŋ kɛ ɣöö ba kɛ la̱t ɛ kɛn. Ram mi dee video dee luäŋ ɛ läni jiö yɛnɛ. Surɛ ni diaal ti a nään ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti a nään ɛ män nuɔ̱ɔ̱rä waŋ ya waŋ nɛ dhɔr nuɔ̱ɔ̱rä. Kɔn video ni diaal tekɛ gua̱a̱ni diaal liɛmä yɛ gaat maari kä nyiee maari. Ɛn ram mi tekɛ skills kɛ ɣöö dee video dee luäŋ kɛ produce, dee documentary dee luäŋ kɛ produce. Ay go̱r nɔ banɛ documentary banɛ la̱r kɛ biɛt. Tɔ̱ɔ̱yä wanɛ su banɛ kueŋ nikä banɛ kueŋ, denɛ kueŋ wee mɔ, denɛ kueŋ kä BBC, denɛ kueŋ kä CNN, denɛ kueŋ kä Al Jazeera. Kɛ ɣöö thilɛ ya go̱o̱rɛ kɛnɛ bikɛ ben banɛ mɔ banɛ la̱r. So banɛ la̱r kä rɔ̱dan kɔnɛ rɔ̱dan ɛn documentary mi wä bi raar banɛ min ma fi banɛ kuɔ̱ɔ̱c Jinub Sudan kɛ ɣöö ba guicɛ kɛn. Kɛ ɣöö tekɛ nɛy ti ŋuan liɛŋ kɛn ɛ bäth ɣöö ya wee tekɛ thayari te buk kä ɣöö buk kɛ di ya kɛ nɛn. Because in social media, Facebook yɛ kɛ nhɔk, TikTok bä yɛ kɛ nhɔk kä video ni ti kɔn diaal kɛ picture ni ti kɔn diaal ba kɛ kueŋ thi̱n. So tekɛ ɛn nɛnɛ tekɛ nɛy ti ŋuan te ya nɛn ɛ kɛn. So liɛw nɛ kɛ biɛt gɔr nɛ banɛ nyuɔth na ɛ thuɔ̱k jɛn ɛn ɛ tuɔɔnänɛ kä reality. Mäni nɛy ti kɔn thayar mi la bɛɛkɛ ka̱pä jɛ video mi tɛkɛ ram mi dee luäŋ kɔ bɛ video ba käp a ka̱p kɛ so that nɛ mɛ ɛ evidence mi banɛ use run cäŋ kɛl kɛ banɛ na banɛ kɛ lu. So tɔtɔ ɛn kɛn ti ba kɛ ti ba bɛ lar. Ay mi dɔŋ ɛ ɣöö riɛkdan yɛ nɔn. Riɛkdan tɛ rɛydan. Wä inɛ riɛk iti rɛydan. Kä banɛ rɔ̱dan luäŋ kɛ ɣöö banɛ buɔ̱m. Ɛn ni ram mi tekɛ lɔc nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn ni ram mi tekɛ riɛm nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ ruɔ̱n ɛmɛ yɛ la ruɔ̱n mi bɛ yɛ lɔ̱ŋ. Ɛ ruɔ̱n mi bɛ yɛ lɔ̱ŋ. Kä ram mi tekɛ lɔc nuɔ̱ɔ̱rä mama nuɔ̱ɔ̱r. Ruɔ̱n ɛmɛ yɛ la ruɔ̱n mi bɛ yɛ lɔ̱ŋ. Ruɔ̱n mi ya thuɔ̱n ɛ ya bi luäŋ ɛ ɣöö bɛ thuɔ̱n ɛ. Ruɔ̱n mi bɛ, ruɔ̱n mi ya bi far wee ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Yɛ rɔm a nä ruɔ̱n 2013. Lakin kä nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn ti guɛc kɛ kɛn ɛ ɣöö ya wee tɛk nɛy ti kɔŋ. Ɛ yɛ lar ɛ kɛɛlɛ. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛɛl. Ku wänikɛ, ku wänikɛ, ku ti pee, ku ti pee. Ɛn dɛl kɛl i̱ bal. Go̱o̱r rɛ banɛ luɔ̱c ɔ. Min lɛ nyuɔ̱th na ɣöö ya kɔc ɛ liŋ ɣöö yɛn ɛ jiök ɣöö ya wee riɛk ɣä kɔn. Ɛ däkda piny ɛ nyɛn kuɛl ɛ duth ni bul. Ma bia näk ni gaat nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Then ya kɔc ɛ liŋ. Min lɛ nɛ liŋ ɛn. Min lɛ nɛ liŋ ɛn. Bia nyin ɛ mal kä bia but ɛ mal kä bia thiaŋ ɛ mal.